everybody. Nami kuan. Kusog kay ulan. Grabe ko sa ulan. Nami buko panda na ice cream karon. Vanilla o OB. Kala tag 5, tag cheese, tag 20 mga ice cream. Ano siya karon? Then, daghanig ice. Kaya para ihimo og ice crumble. Nga pa rin may ice cream drink. Ice cream, ice cream. Ice, puno na drag ice. Na may french fries and everything. Salamat sa panalangin, Ginoo, bisag tuto kay ulan.